Anya ti ka sa pulam tayo may kan. Nagyagak itinatang apang ramanan nyo iti mula mi. Ay nasaan kaming agsidsida itinatang. Kan mabaling ka di apumanaw kan. Kaya't kontya ginana. Ah? No umay nakarman, itapay laang basted kan. Elma? Atan kaayan ayat ko. Kan may sa, uray awan kaayan ayat ko. Saan kan tulad ta kayat. Tadyak kayat tikaskan ka, nga agab-gab yun laang. Awan naranyag amasak banyak itikaskan ka laang nga gab-gab yun. Iso nga itataam mo mon. Saan kan nga agsob-sobli dito'y balay. Ala, agawid kan. Kat bit-bitam matla ang dagiti natang nga inyag mo. Ngamin, jak kayat asida ang dagiti na punot pestisidyo anatang mo. Sa dino ti Papa na Mariaw, nakapilis ka may. Inak man agaron, tatang. Aya. Ala, yung kagaram, tapno makaasawa ka may teng. Ganito siguro na mga asawa ka. Isungarod nga inak agaron, tatang. Sino nga iting Carmine? Saan ko nga ibaga kada kayo, tatang? Ibagak tulatan kada kayo. Nusong batan nakto tay armak abalasan. Aguray ka, umayak may. Urayan na, tagpilis pay. Anya? Umay kayo. Apay? Tulungan ka nga garam, tapno mabibiyay. Ay, mabiit laang, Mario. Nana Gloria? Ay, Barok, pasensyakan ka ni Elma. Nangag ko ti panagsasaunakan ka. Nana? Ay, siya, ti mabain, Barok. Pasensyakan kan kwa na, Awan ang yaman na, Nana. Aywan kaya. Alaan nyo lang tada ito'y natay. Saan anak not pistisi yun na ito'y akas iti kunan ni Elma. Nadalos na dito'y anatan, Nana. Wen, Barok. Agyaman ak. Ay, alaak, Ato'y, Nana. Agyaman ak, Barok. Ay, siya, ti mang sida iti da ito'y anatan. Bayam ni Elma. Taagin didila ang dayjay. Sige nga rod, Nana. Inakon. Pasensyakan iti anak ko, Oo, Nana. Awan ang yaman na. Ay na Elma, sobra ti panagsasaom ka ni Mario. Kunamlan asino ka abak nang. Ay nananang, awan dakas nga imbagak kan kwa na. No di kat imbagak laang ti kinapudno. Kaslasaan ka adi-adal. Gusto laang tinaramid ko nanang. Ay no di mo kayat ni Mario. Imbagam kuma iti nasayaat. Adi mo kat pinagsasawan iti makapasain. Gusto nanang, kaya't kun ti agina na. Dita kayon.